Nidang in ah ei Zomite pen ukpite ahi zongin ah, a khua khua ahi zongin ah, khua tampi kipawl ahi zongin ah ki-uk in ah, ei lei a ki-ukte ci pah ni. Ahi zongin ah Mangkangte in ah leitung bup la kawikawi, Kawlgam hong la, Kawlgam la khit uh ciangin ah Khamtung hong kah to. 1888 December kha in ah General George White kici pa, tua Thang i cih, Taingen sak deuh a Thang pen Fort White a kicihna, tua General White i galphualpi a omsakna hi. Tua in tua pa hong paito in ah Zogam hong la to ci ni. Tua hi in ah 1892 ciangin ah amau Chin Hills ci in ah, tua ei Khamtung teng Chin Hills ci in min hong pia uh a, tua a uk dingin ah Major Brown kici pa Falam ah Mangpi in koih in ah, tua kipanin ah Falam pen i khuapi danin ah hong pai toto na hi hi. Hih lai mun ah i phawk pak ding bang deih ka hiam cih leh, Mangkangte in ah ei Khamtung teng pen maw, Chin Hills ci in ah min hong pia uh ahi ve. Tua ahih manin ah tuni a Chin i cih kammal pen zan deuh a piang thu hi sam lo hi. 1995 kum khawng a biakna vai a lawm deuh gual khawng tawh i kitot ciang a Chin kammal hong piang hi lo in ah, hih pen Mangkangte hong zat masak, hong ciaptehna masa hi mawk hi, tua i phawk dingin ah. A kuan bang ci a Chin hong ci lai zang a, amau koi pan a ngah a Chin hong zang uh hiam cih tua pen a kanhuai mahmah thu hi. Bang hang hiam cih leh ei lei peuhmah Chin kici ngei lo. Ei pen Zomi mah kici. I vekpi mah in ah Zo a kici hi hang. Hua, Zanggam a om Zo a Shu Chinte nangawn a bulpi pen Zo mah hi. Ahi zongin ah Laimi ci a tuamtuam zong om sam in, ahi zong a bul taktak in ah Zo mah i zat tek hi. Tua hi napi in ah Chin cih khat hong om in ah, Mangkangte in tua na ngah kha in ei mi peuhmah Chin a hong ciamteh mawk uh. Tua ahih manin ah tuni dongin ah leitung a ciaptehna, Kawlgam kumpi ciaptehna, Chin လူမျိုး Chin ပြည်နယ် cih tawh lai in ah official in ah om mawk ahih manin, hih pen i telsiam ding deih ing. Tua hi in ah Zomi Zogam pen tu laitakin ah i lunggulh mahmah hi in ah, nunga mi kisimna bang ah zong Zomi mah tawh i gelh ngekngek hi napi in ah, a bang hi mawk hiam tuni dong, mi bangzah pha a Zomite cih ciaptehna tua pulakna la om peuhmah lo in ah, i Zomi pen ei le ei ahi mahmah i min man hi napi in ah, tua in ah a masa in ah hong kiciamteh masa lo kha mawk in ah, hih zah in ah a buai hi hang ci in ah tua i phawk dingin ah deih ing. Tua ahih manin ah hih pen zat loh a phamawhna mun, Chin State cih khawng, tua mah ahi phot ding. Tua in ah en Zomite in state ni khat ni teng ngah leng tua pen a lunggulh huai mahmah hi. Nidang in ah Laimi a kicite in ah tuhunte amau tua a lai bang lehphiat in ah, bang ngaihsutna hiam amau lungsim thei lai zang khang in ah Chinmi, Chinmi kici ta lel uh hi. Ahi zongin ah i hih loh napi khat met na pak lel ding ngaihsutna tawh i min peuh zuak ding bel ei Zomite ut lo hi hang ei. Pasian hong piak min khawng kum 1, kum 10, kum 50 met nadingin ah zuak lo ding hi hang. Zomi hi hang, tua pen i phawk dingin ah deih ing. Tua hi 897 a mai kum ciangin ah Kawlgam pen India i ပြည်နယ် khat, Province of British India ci in ah Kawlgam pen India nuai a ပြည်နယ် khat danin ah koih in ah Lieutenant Governor khat in ah Kawlgam hong uk hi. Tua ciang 37 kum ciangin ah Kawlgam le India gamgi hong khen leuleu in ah tua i gamgi omna hi. Tua hi in ah a sak lamah teng kha pawlkhat om, a khang lamah teng kha pawlkhat om ahih manin tuni in ah Zomite, hih i Lamka lamte, i Manipur State a te le ei Chin State Zogam a tengte, unau sanggam tektek, beh khat phung khat tektek, gam nih a i tenkhakna pen 37, 1937 a Mangkangte in ah India le Kawlgam gamgi hong khen ciang a hong piang hi cih tua zong i phawk dingin ah deih ing.